Kardom. Puthot nanglitum pen kachetong thulong apot neli ning arongpiklo, neli kopai kemelo pusi mathalo, atheke nanglitum nangkanghon pen nangkangjinso kethe parpik pen apotsi pini puthot nangtum pen chetong thulonglo. Si pini nanglitum pen mesen alam lapuson ke neli van thekthedet tahai lang. Setame nangtum aphan neli bor-ipo, pini nangkevanpi alam abangke ning kangsam kave aputhak. Ilitum ning kangsam kopi apotsi kavelo, dei, labangso aputhaksi neli nangtum aphan nangthanponji. Lasi neli kechokche kelele do-an ta nanglitumsi neliphan ipekengdun thupo pusi kroilo. Ning kangsam kave hemtun along kopi apot? Kechengsi tangka. Tangka jongsi kavelo pulo tangte nangli ning kangsam avelo. Kopi apot? Ajat ason ta namlongledetpo. Ajat ason ta ning kehang ason pleng un-edetpo. Pulo tangte tangka kave pen apot nangli hemtun along ning kangsam avedetpo. Lalo. Lasi tangka le kavelo pulo tangte nangli hemtun along ning kangsam avelo, ning karong avelo. La kadokave pensi plengset lapulo jo. Lapen ning keho. Tangka kave pen apotsi ajat ason namlongdetpo apot dei, ning ke-oilo hala abang mane isi ning kangsam avedetpo. Lapuson mane tangka keluk pen apot. Mate tangka avedet keklem nodang mati, laso pen apotsi ning ke-oi ba ning kangsam kave dolo. Lapen isi abangke ning keho. Ning keho ason lason athaklo, bang nangpaphrangdet, bang nangthek munak, bang nangri munak. Halabangso akamatha aning kehodun kedodun hedi. Lake nangsi nangning kehodun. Sita nangli methang lo amatsi labangso ning kangsam ave. Athe nangsi ning kehodunlo ke. Ning kehodun tame halai nangchinine nangliphan ning kehodun pu. Sita nangli methang amatsi ning keho abangsi ning kangsam ta avedetpo. Lalo, lapen kethom abang. Kachematha tap, dei, hemtun along, hem isi along, dei, penanso alam thalam sina. Penanso angbong sitame jongsi hem pen kebar vangder chetlo pulo tangte, nangli kamathadun tap, dei. Halabangso kamathadun tap je, pi apotsi vangderlo. Kopine son alam dokok. Ma kopi apotsi derlo, hala le kamatha ning. Hala dak kevangder ta o lason son ro pini rong mane kaprek asonsi mathadun rong dei. Halason kamathadunlo pulo tangte nang methang ning kangsam avelo. Athe nangsi kamathalo ke, ba nesi kamathalo ke. Laso apot ning kangsam avelo. Lasi la kethom abang lalo. Lahai kethomlo lapen lahai hai dolo te dei. Lasonsi kaprek kaprek dolang sitame lahai hai dolo pulo tangte nangli ning kangsam avelo. Neli kadokave nang mention nedetlo sitame lason aning jongsi dolo pulo tangte nangli ning kangsam avelo. Lasi la kosonsi lahai pen nangli kachepahelo thekpo, mate lahai pen kosonsi ako ning kangsam kevang unpo. Labangso aputhak neli mo apor keme mate komantu ne apor abang neli dinglen pen thanpo, sa pini thihek pensi neli ington than chotpo. Neli apor duri hoi pusi, si puthot lahai pen lo pulo tangte nangli tangka avedet tahai. Sitame tangka nangli kiri abanglo. Sita nangli tangka longledetlo. Sitame hala hem nangkanghon abang tame nangliphan nangkanghon kedo pen. Avedet sita ning chepori sabura. Avedet sitame ning chepori ti. Avedet sita ning chepori bong bapu. Dei lason nangkipudun pen alang nangkanghondun alam do pulo tangte nangli tangka avedet tahai. Nangli longpi thekthedet tahai. Sitame nangliphan laso alam nangkipi pen, nangkipu pen apot nangli ning kangsam dopo. Lalo. Lapen isi ke kanghon ma dei. Isi pen abangke kadia. Nanglitum jongsi hem isi angbong kaiketa kachobong dolo. Chobong mare chobong re chingchek ekdom ning kangsam. Lason pensi plengsetlo pulo tangte. Pilo nangtum angbong keklem dam nangke kadia. Athe nangli chokchedet tahai, ba nangli choklim tahai. Sita nangli dia the ning. Neli chokche aputhak lame hala aphan dia rong. Dei. Lapuson klemlo pulo tangte ning kangsam la ta vangpo. Lapen isi pen abang ning kangsam nangli methangsi ning kehangpik pote kaprek anut kaprek aphan akerap tame paklanglo. Nangli jongsi anut kaprek aphan pilo, kavepin aphan pilonglo pulo tangte lata nangli methang along amatsi ning kangsam vangpo. Lasi neli pading namo-elo lapen isi kejutsi abang lalo kachematha seroi thek dei, la kachematha seroi thek dolo pulo tangte lata ning kangsam ong. Ai, laso monit sungkrung lo dei. Laso monit aphan ne mathadun nangji. Laso monit non aduk dopik lo dei. Ne laso monit aphan rapdun nangji. Dei, lapuson kamathadun thek, kamatha seroidun theklo pulo tangte, ladak pensi nangli ning kangsam nangpo. Lasi kecheng angko nangdun thanlo, ning kangsam kave aputhak. Lapen adunthu abangke nanglitum aphan thanlo, lake ning kangsam kevangji aputhaksi thanlo. Lasi ning kangsam kave aputhak alamthe nanglitum aphan kapachini pon ke la-an avelo. Ahok ladak neli choklim kalidet tahai lang, neli isi pen isi pu paklarjir mate than vetvet lapuson nangji apotlo seta pini abang neli nangtum aphan masapso si than chotlo seta neli apor keme mate arni kaprek abang nangtum aphan dinglen lapen nanglitum aphan pachoklim kali pusitame pe un-an kapachoklim aphan pen neli nangtum aphan than-ikpo. Lasi pini lapu-an le nangtum pen chethan lonang. Lasi kaiketa neli channel kelangver, nangkanghondunver, nangkangjinso pen kaiketa comment nangkepidunver atum aphan neli ning aklong pen choropik, choropik, choropiklo. Lapen nanglitum neli channel langbomtha. Nanglitum jongsi nanglangpibomlo pulo tangte neli tame angsong arlo dun unpo. Labangso ning kethe pen Karbi akhei cherapver nang pu nening kethe pen ansose Karbi akhei achethe piding nang. Pen neli lamthe ta kangtonsi nanglitum pen puthot alam arjanong chetongthu lonang. Kardom.